gake ebinto byane bagasamba byonse bikaya enyomba egakaransa bagasoa mogondo bagaskenya emesi yane ebisumu nabwate bichuchu byarenge almost 100 ebisumu bibere maana bakabitongia bikaera pi kana chiete kanya biyete bikaera mbere ntangani yagetwege kamako asomo murori ma tata tebete mwana we brother ya no manene kara tata arwarete narangiriti abana aba nabanchite sana abana aba bare twins akateba ng'ake bicha abana abane bonse oyo makabero koboko kwae gukori oyo ndo koboko kwae gukori amaene bagasoa mngatata naende permanent enene sana enene tata atige tororo agachete engaki yonse piari ngobwarimu enyomba ye permanent amaene bakanyatongia omorero negento bagatonga nyasaore igoro nye polisi imba gotokonya onye mwanya bantu mboye gatokonye nyasaire bakatwakane tumindo karali nyagitari gaiga amangana yonse ipia kabase kenyoreke osaso muchoyo tato mindo nabete gakorora buna vision akairulira amangana yambaka tokarora mbuya tunya record ya sesimi lingana litanga tata alenge kokwana ale gotai mama riri arorire ng'orwarire bono akarorokero kenda matumaini yokomenya erire igale gotai mama oreme nando tenene boronge eria kabere bakeroka abwo orimo mwatani 2 hours bagontebinganye garie eribosongo na yakoba mapusi kuribosongo emagana gotirimba gochimate garia amaene nabana batebe tirimbate chibese eko ere family yane nkorere mono omorero bekirwo omorero chinyomba chia bekirwo omorero marieta nguru kila ke mtotenyo na moyo mumuro minta kwana ntino noyo mwabo oyo gatatu twachagete korobo kongu twarabere tokomenya buya na tata renge moyo mbako mwaka 2021 ekara tato minta nyane kusirio bugima bwaye kurenga ke yugo gocha twabere tokoramo mangana mange ayanda yara yogo kumya ekara tato minta asirete na tigete mamo minto maega ekara kwa bona twabeire tokubanga matanga ngutinde kwa goche twaroja mangana makongo matanga yagasarigwa abantu bagatorama tobarojega na maiso lakini ntwari kunyara gokora kende ekara matanga era mbarete to muntu tutamanyeti mbache twikaransa batotebi oyo mware oyo bareta ningo na bagenderete komenya na bamwaterete bakamwagachira n'enyumba bono obeire amatanga batenenitie amatanga bakaira ni omobere mochari bakarute flonse bakaira na kumuliki koro bamonyora bakamureta bakamwatera bari gukagira nga mama mwabona kero kende na chiete nenda no borito bwa tata and what the reason why go because you know abana mungi family why bari ko bayigino washikuriye umuntu munga barenge goteba ntunto isaini kero kende asokorengera likwa bontu arenga abatata ekara bakora bakamwatera bakamubeka omugondo yo tata ntu bagatorama mangana makongo ayando gosinyukwe kukwana sabantu ndere tene ngora oyo baretete bagache kumwatera omugondo kebera nibyo mubere moche so how long bamurigete bakamureta ande ngai bamurusiti bakamureta gocha somuchuyo una toko guchingoma mumuroyo garenge Mombasa bamutomerete chibese ache akabakania nande bakamumenta chikaba chiri bukome muna bantu bagoteba ekera ro chibese naliachite gwanja agacha nande bakamotebi kogocha ngo kwatore chiaseti cio mugakoyo nande toko chibese nchiri chikuru ku pension mugako yataranyora toko enere agancha gocha sengencho ya mangana yonse bamotebeti ekera achete na bole na tebeti kwa gake kama gobuna buna tebeti agake kama tato minda kanyara kobuko okoroseri guchimbera ibere agatinde kwa embere yo mumuro yo agetege kama ekera embere ntangani yagetwege kama go asomo murori ma tata tebete mwana we brother ya no manene kara tata arwarete narangiriti abana aba nabanchite sana abana aba bare twins akateba ng'ake bicha abana abane bonse oyo makabero koboko kwae gukori oyo ndo koboko kwae gukobe agateba ng'ake bicha agateba nero mutinde kione nere ng'ake bicha ntubwate chibiche chimbaka bono iga umwana onero chita gake kamago ase embere ntangani yo tatu minda tabete gagutinde ko
ekarimu njarime tu ekera yaba nari bakunyirima abantu ki abantu barimete na omonto agete gekamago nomomura bwe brother yane omonene abagete barabuti ngonyara kunyora amarieta abo. So bono kera moto achimbere ibere bono nande mwaretire nande momura bono oretire Embere ya kabere kero omomura ya yaba emergency agatebwa rine egari mosigo korwa Mombasa egera aikere nari achete nere agacha gwaka embera ya kabere egekamago chimbere chabere ibere ase omochi what happened ekera bairania omobere oyo bakaenda bakamoruta iga bakamoreta naende ria kabere nari bamotindegete esagasaga ekaba enene tware gocha goitwa nari ngaki tware gocha gosambua ritang'ani lakini Nyasaye agakonya obogima bwaito ase eng'encho intwe togakira tokarora rika torasambwe mbuya obogima kobua amari ya ense eye togakira bakabeka omomura oywo ase omogondo oywo tata nabo baberire ororo amatuko aya onsi pi ng'irane maega tata ominto kare are nyagitari iga amang'ana aya onsi pi akoba ase ekenyoro eke ase omochie oyo tata ominto nabete gakorora buna chivision akairorera amang'ana aya mpaka tokarora mbuya tonyarekodi ase esimi ring'ana ritang'ani tata arenge gokwana are gotebia mama riria arorire ng'a orwarire bono akarora kero kende amatumaini ya okomenya aerire iga are gotebia mama oreme naende otenene boronge eria kabere iga arenge goteba are koboria ninki abanto bagokora paramati omomura ominto amotebia yaya nyagitari ore ngoshughulikerwa ore na obwene eria gatato iga arenge komentionia abanto abateba abwo babwate endamwamu embe let them mind their own business omonto naro oyomo are koirorera sana goteba let him mind his own business na eria kane akwanete iga atebete kongocha emesa abanto mbaragera goika mokwe intwe bono ase eng'encho kero kende ntomanyeti amang'ana amange ntwarekodeti na esimi tokobatebia ng'a iga omogaka oyo buna ngokwana abande bagateba na ebarimo abande bagateba omorwaire kare nyagitari nabo agokwana kende gionsi ase eng'encho ya pain intwe togakira aywo akaera mobwate video isai ebatinyeti tokonyaka omonto ng'a tegerera omonto agatinya lakini ntwabatebeti bono omomura oyo oagete egekamago amatanga aya bono ekero tokorigereria amatanga aya iga asaregete banto mbaragereti buna tata akwanete amatanga iga asaregete bakairania omobere bakaruta nsa abwo naende bakaenda komoibi nonye na echianga abekeretwe rituko riria akoiraniwa omobere noo twamonyorete na echianga echio chianantanire ase omobere bakamochenchi bakamobeka ekofini bakamoretanga bagacha gotindeka bono omomura oyo obeire gakomenya ase enka eye gende ng'orong'oro kera amatanga agokorekana already mwaretire omomura omong'e oretirwe ase omochi kero kende chinkwana chiaringa ase amatanga ekero agende intwe ntwaetwe ribagati okobera nonye ase ekebanda omomura oyo nere otenenerete amatanga aywo nonye na chibesa chiria bakoroka ng'a chieronkori nere basangerereti baka intwe twebisete togaikaransa ase eng'encho abanto bare goeta na emioro na emete kero kende tokaboera obogima bwaito intwe tokaamua kobera minto togekuncha ase eng'encho ntwabwate okobua togakira intwe bono oberire mwaya iga ase bamwagacherete bono any problem akonyora iga agoshauti gocha minto ng'a twamorogire bono tokoboria iga ekero tata arenge moyo ntwarenge aborogi mbono twachakire koba ng'inyore rituko erimo mama ominto nang'akerete esimi ogontebia kwaigure omomura oyo oretetwe igoro iga omwana oyo osirire ning'irete yatwangaenda mpaka inga na inche ng'utoria ndore naki eground kere ekemaene ekero naigete na inche naigwete amang'ana aywo bagokura bagoteba ng'a na oboremo bwaito omwana oywo agatindekwa aywo akaera eria kabere naende nkaigwa ng'a omosubati oyo omokaya ng'irane maega omomura oyo ekero aretetwe tachete ase enyomba eye bamwagacherete omomura naro ororo omonene bwa uncle ya tata nere omobegete mwaya omwaka oyomo na enusu ekero bamonywomeri nari airanete bono agacha komenya ase enyomba eye agacheretwe ekero abere ororo nari abeire gocha omwana oyo agasira na bono lately omorugi oye nabeta oborito
borito obo bokaba ng'a bwamoretere eshida moetananirie nyagitari mwisho bagoteba agakorera Kenyatta Hospital tachi kobwena agacha kakomoreta nka ntomaeti ase nagoteba na ekemaene ng'a konyora origeinirie intwe tokonyara komanya kakomobeka Nyamira Hospital akaba gogosiria obogima bwaye goikera bono iga ekera bono asirie obogima bwaye abanto bagoaka esimi gocha ng'a moigwete mokamomura Steve Okure abanto mbabete bagotenena para chinsa chitari chinke bakanyete omomura oyo kera agocha nari achete gokura gocha mwaye ogoteba ng'a oboremo bwaitire mokaye amatanga akaba rende abanto bagakura kama kawaida bono intwe tokirete minto rende intwe twatebeti ntobwati haki ya ogokwana intwe bono nabo twamianeti igo togakira nari tokonya koigwa ng'a matanga ng'a mokirete na inche mama nang'akerete esimi ng'a matanga narenga na inche nachiete ororo ngaenda inga bono nkarora tinkogenda ase ritang'ani ekero omomura oyo anywomete mama tamanyete amang'ana aywo abwo bamoretete nabo bakomoenginia bakomoteikera egento nabo bare ogokwana ase bare bono mama ere tamanyeti kende inche nkabera minto rende ndemi mama ase eng'encho amang'ana akonya korwa chimbago tarenge aya amaya gochia ase amato ya efamiri bono rituko erimo tokirete omonto agacha ogototebia inwe momanyete lakini monto oyio bono ntokonyara komokwana ase eng'encho ere bweka omonyene tagotenena ase risango gose atake koinvolve ase chifamiri chia abanto gose atware chinguru chia okoenda gotenena ase ekoti lakini ntwatebetiwu naende ase amang'ana abeire lately nabo togoprove ng'a na ekemaene arenge gokwana ase eng'encho chinyomba chiaito nchiabete chigosambwa oyo ochete ritang'ani iga atotebeti omonto nare oyomo ogotenena ase risango oteba abamura moganye rituko omobere oyo ogotindekwa motierie emioro mama ere agateba yaya monto takogoita bosa igo inche nanya kogosera monto onde buna nabeire omochie oyo emiaka almost 30 years inche nanya kogosera monto igo amang'ana aimo mogokwana naye obokora tokaira kero kende maybe na ering'ana rikomentwa intwe togakira naende ria kabere omomura oyo ecousin yaye narwete Nairobi naende bakobeka kera rituko nkobeka barenge egekao rogoro iga abwo mwa omomura oyo ekera naende omomura oyo acha naende omonto ogocha ogototebia moigwete abamura batebiwu bagorire chipetroli ngosambwa more naende mama tancheti amang'ana amange agateba yaya amang'ana ya abanto monto takogosambwa otarakora kende yaya inche nkamotebia mama yaya eri na entunda ya kabere naende ekera nkorigereria maega iga ekero tata akwete estari batotreateti naende estari bagotorama maiso marore nabo barasambe chinyomba gose bakore kende mama ere yaya agateba iga nabwate imani sana nkoenda are ekanisa agateba nyasaye tagwancherana monto asambwe otabwati hatia aywo akaera bono ekero esukuru chia igoro inche nkairana gochinga before ng'irane maega iga iga chisister chia ebrother yane mbaigwete amang'ana aya buna baigwete nokwana egento botuko ayebweka even walls have ears bono mbaigwete amang'ana agenderete omochie oyo mbachete bagateba gaki bare gokura bagoteba intwe tokoraria omorembe gaki tiga omong'ina onde nkomocheki more kero kende omogaka oyo gakwete maumama inche bono tinkonyara komanya ase eng'encho inche na omoke ebigusii binde mbire bigochanganya ekero barera bakora bakagenda mbakuneti onde oratebe ng'a onde nafamia otu buna abande bagoteba bakairana bakagenda bono botuko bogokiera Monday date 5 omotienyi omotang'ani omwaka oyo omonto omorogoba oywo before date 5 omonto agacha naende ogotebia ebrother yane aywo gokirete moganyete mosambwa akamoboria ning'o okwana akamotebia mpaka erieta nari achiete keroka agakera omogamba omogambia akamotebia yaya inche nkometingia abanto bagokora iga abwo matanga taiyo abwo omonyene omobere tata omwabo omosubati oyo osirete okanire tari koreta omobere abwo omobere amatanga agakare Nyamira tente igo bono onye koigwete onde nare kogotisiera ira aye okoboko gwa esheria agambiwu akagenda akarika obi
nario abasigari batirimbagete bagachikoyo omomura oyo na omomura oyo osireire nere kero kende narinete egari eye maybe korokia ndatebe ni uchochezi koroki ng'a nere nabwata amatanga nando obwatirwe mpaka ikigukeroka na omonto obonete kobwatwa na oyo omorenge ekiongozi gia egekundi eki giataete gotosamba ekero ikigukeroka I don't know what happened naende agasiborwa bono ekero asiboire nari tokoigwa ng'a otirimbokire ogorire amafuta na egekundi kiaye na chisirimbi obugiri chinyomba chiaito chigasambugwa bono inche kero ndikere asimi nari sister omwana bwa ebrother yane okong'akera esimi ogontebia anti gaki twasambirwe naende intwe ntwanya kogosera monto na oyonde okong'akera esimi gaki naki mogokora motokonye nkabatebia rora epigipigi morine ebinto bia ense eye nyasaye toratigere akane bagate yaya ntokonyara korina pigipigi ntokonyeti kende intwe twasoka nonye ebesa ntobwati ngabatebia rora bono ase mwebise torore naki tokobaoria korwa ororo nari ng'igete keroka ndinete egari ng'igete keroka bado nkonyora ebrother yane noere chinyomba chiayire like 2 hours ago nkomoboria gaki mware gwaka esimi nonye egari ya simamoto egende erimi omorero oywo ebinto bionsi mbika koiyia nonye chidocument chia abana tei ng'a yaya eserekari yateba gari teri ang'e nabo estory yarenge igo mbuya mono saba kwane eclip ngerekere omotandao estudio nere yabegete news rituko erio chinyomba chiayete abanto mbare bagokwana ororo oyomo nare ogoteba ng'a namanyete ng'a nyagosira ogosira kwaye nkwabwate obotutukanu eywo ekoroki ng'a nabwate information or else medical report ekoroki naki maybe arwarete gose mbotutukani kio bagokwana abwenenete eserekari emointerview gose emochunguse mbokong'u kiobo akirete mpaka chinyomba chiaito na amari yaito gagosariwa eria kabere abanto aba bagointerview oyomo nare otebete ng'a nere natakeire kobwatwa intwe omonto twabwatete na oyomo kero kende nere narenge ase egroup ya abanto aba barengete gosamba igo karagoteba ng'a nere natakeire kobwatwa kero kende nabwate amagosa ere amanyete intwe totamanyeti eserekari nari gosaba nere emochunguse emanyekane magoso kiaye nere abwate arenge kobwatwa na omotureti nakwanete igoro ya chinyomba isato chia tata okorora namanyete enyuoma ya tata abakungu mbarenge abwate inche buna nkokwana iga omonto omanyete tata abwate na mama bweka nabo niga nogenda ororo nere okonyora omong'ina bweka naende noatindegetwe okorora namanyete information engiya about marriages chia tata nere aochigwa kero kende nere oyomo obo ogochochea abanto bache gosamba amari yaito where's your mom right now? Mama ominto bono iga are amanyete ase abanto well wishers bari bagwancha komoaccommodate oraberire ase chinyomba chia ogokombwa ase amatuko abere iga akanyora omosamari oyomo akagenda kora momenyi bwaye tabwati bwaye bono iga erituko eri chinyomba chisambire ntwachiete ntwarigete statement abana aba barenge eground mbarigete statement nonya nko yane narwanetiwu akarora abanto aba physically bamorwaneti nabarigete bonsi goikera bono igo ndete yoyomo ase nono oyomo ora obwatiru aerese naki kiarenge ndwairanete rituko rikobwati togategwa naende torike statement ndero totaragenda igoro ntwachiete ebatete uchunguzi negendererete tobabaremereria mbari gototebia ngaki abaminto bari mondigerereti ase evideo eye iga summary eta nigo nkorwa Victor Momanyi Otenyo nigo nkorwa korwa ase ekenyoro korwa ogetaorio ase omwaga Masota Robert Masota akogamba Kenya sub-location bw'omugambi korwa David Gari East Kitutu location ase chibi korwa Peter Mukaya amaene nangokwana iga ninchori oyomo bari barorire social media nanyorire abakungu banene mono
insinyere timbwati magega na bosio ekengwenete gokora abaminto barimo ndigerete ntagete obokonyo banene sana egekogera aya narorira ase obogima bwane na efamily yane nigara amakong'u sana inche ngokwanana nage kobatebia na omwalimu nde igo ngosomia esukuru ekorokwa kia mwalimu primary no narigetwe tata niga asirete kimbwate emiaka 35 na emo niga asirete na 2021 nari asirete nyuma y'okorwara ase amatuko amange oborwaire bwa cancer tokaba na mama tokomweti na chiandi chiane oyo minto ango yane mogire na abande tokomweti nyagetari amaene egetaga 2021 January akaba agosira na batomete no morembe wikamuna asirete iga nari omorembe chagete kubura singa yaito amaene nango kwana ganya saore igoro ntari kobisa twamenyere no bokongwa semiake yene ku 2021 korwa asirete wikira bone miaka ene enka yaito yaborirwa morembe ekera asirete ntwa tusmangana nare ngororo amaene abantu mbachagete koreta mangana senga yaito bakaungana amatanga gasareka furujo kaba amobere nabo betukana gumocheri nyuma twarose bake program imbwate ndache koreta munyarore amaene omobere oyo ogatenirwa n'abantu abao bakatetenirwa bari baisiko efamily yaime ekanuri bagayo kotenera omobere oyo amaene abategare baminto tigamba tebiga obokong'u otwaiteire ase emiaka yene nonyene chiobisi chia serikali twatemire gweta kuri omotureti twachire ase chief twachire ase omodio twakore ase DC kuringana na mang'anande arengete maemamu nyuma asa yabete ase omogondo ito omonto narorete twororo amaene tata tatigete omonto omonene sana ntomaeti isaruete korwa amaene oino erorete obokong'u seito bagoteba na omonto oino oyo minto amaene intu ntomomanyeti aba bakomoreta bono timanyeti abakomoreta na bagoteba nigumura monyoro mobori inche namonyorete are kenyoro yaito abakomoreta na nekenyoro kiamoretire mnachi koba oyo minto na basoete omogondo orio mama tata amotigerete bakamobutorera gatigati bakabutorera na mama enusu goikera abwo intwe twakirire nari twaetire ase omotureti twakorire korera erinde atwerese naki mang'ana kiakoretwo ororo abanto naki batete oboremo naki batete oboremo bwa mama ori tata amotigerete as the next of kin amaene nangokwana igo biriro biaito mbianyuko biara matunda egekogera gochakera omotureti togenda bakase echivu togenda bakase omodio bakomodisi intwe kanyara machivu omotio kera ngwenda ase omotureti eragonte amang'ana naerete atia kingoria document baroseti mara document nere mbwate ya evidence muna chivu batomire bande omogondo ito bagenda gokora succession bato omogondo batire bakungu batatu amaene bakungu batatu nangokwana gaiga na bamuraamakaga noborimo mogende bakenka yaito bakungu abo batatu mbayo omokungu orororo mama oyo taba akorete enyangi yangi ya Katoliki na tata nera baringa ororo abo bande mbayo abakungu batatu barigete document barigete bakungu batatu gakindi ndo bamanyeti na tata ka baminto matokonye babate kai baberete wikira bono iga ma oyo kobarika abakungu batatu abana mo krani elida ikaranste n'abantu bande iga surrounding seito akarika mna tata abatungu batatu uborimo bwa tata wikabugatu abakungu batatu goikiraga bono naende bacha bagatu uborimo bwa na kabere bagatera mama bagatera n'umusacho yonde utari mugungu urwete sobo egekogera nigo bamuruti sobo ase mamu abasogete gari nyankoba no mamu abasogete bakamarete nga yaito abe mno yo minto bana bakombetereri omomuro nyitema omuntu yontamanyeti muna omomuro minto na nabatabinjiro omonto monene imbwate emyaka 40 imbwate ko mochokoro abana bana omwana monene okore chagendereta abana bane bamura bande bare twins bare form 3 no mwana ono omoke nigare grade 9 ande nimbwato agachokoroka na kanyaruka gakorera omwaka amaene na eteiro obokong'u bono mama amiangaizwa akiyaengo borigochia igo nagosaba serikali enkonye etokonye enka yaito tomenye no morembe okuneru kwabeiro konene ekero kobetereriwu
yachi mugondo osiga watira mugondo inu mwachi tatira mugondo ya ye kina itokorigia aki yaito tumanyo ningore seito egekora mbariko totebia oyo ningo no ina bono ndego gotweresa bagotebia ntobuga tinguru kire kyonsi kyokoboria naba bako undwani n'abantu baisiko efamily nero bamura basabatu mu batatambara bamura mu batatambara bakugamba mangana yayiga muna bona omura mu batatana enyombe ngo mu muro monene orwanira mangana yesegi otagetenka ikaranse no morembe nere basaka ba mwansire ko murwani yesegi batageti andwanerere mamanyore akiyaye bono na mangana yarigo bono inche mbatebie egento kiabeteri sentiriga ikigerete na ikirane gukwana asa mwanyagetinge igabo minto montegerete mwensi na Kenya gima ama ene egento ngeri gyakorekanite kereke mono bari mwari social media munande iga kinyomba cyane chonsi pi kirinyaga kurunari getu bwarimu na korero busaye bwane maria nonsi pi nigasambira akaera ninkiago samberwa naniga ko batebi musacho ochete seito nere nasa mete seito tamenya tine yanyo emechando yamubwatire emechanda yamubwati ni yaye nakiyamubwata naje takanyoma umwana monene agasira nekera asira naenda munginoye naenda nyoriro bolito naero ruwarire omwirire osengenyata omunginoye osirire bone kera asirire omobere gatebekana nko irwore okigotinde kwa asaria sobo musubati oyoyo mukungu oyoya bono abaigori bagateba batagete koira omusubati oyo bamutindeke asengencho enke yaito bitina mbirororo biamaremo kwikeraga bone kera banyoro muigori ngoirare omusubati oyo bakumutindeka bachakire koreta excuse bono kero kende mnenje fikta mumanyo mumuro nyasa tata atigete asenge yiga ninche ngochangia ninche inde musari bwa mbere ninche rakanire omobero toje gotiri kwa asenge yiga na timotageti egekogera niko kibagatebera intu asenge ye ntwanye kubwatana nakende yonsi asege bitina natona mama tanya gomani monto intu na matobirgerere tigo intu estage ntotokora mangana ri gosa sire to na serikali bono wikira bono mukunu swati munasire teiga mbaratira mangana amange ekera bayiguro mobere guchero utindi guga riso musubati abantu mba mugete kuruse itoga yo bari bakundwani bakagenda kwebera ribaye wo mubere ekera mugakoria isomo mu isiko yo kwete bamukania na ribachagete nkaga iga kurigie njera kundwani bono bakachakorosia bikao byo gocha gosamba minto korosia bikao bya ubisi lakini mne nyasaye aro nyasaye amangana bakogamba achana nda asotore amaene bakarosia bikao byo gosamba minto basiri minto basambe mama basambe ne family yane wikira bono ngatwara no bwoba na bana imogeti atua kasi ni anera yo mogotoka Nairobi oyoro mo umwana omuro mu abatato monene nero yo ori mustari bwa mbere sana okurwani mama oyo ori ngina moke nanje bana bero monto monene tinguta kurigereri mama kako angaizwa na ndi so mustima estimate and kimbata oro te capacity kugamba seito ko tingorora mama kako teswa stari ya goteswa wano mumuro yo niko bakurukana ndugu no muntu oje orese buri mubweito obo bakabona iga bataranyora machibu butaranyora tekiria picture muntu yatarato tebya saruwe tokorwa wikira bono ne serikali yatarakora turumanye naki nero menyete seito kera akira rure ya ku Nairobi akora chief esi poro nero kuni seito abantu abano burukana chi kasini chefata ko rusiko baire bakwangaisa mama mangana amange bagasoko banga baende ko musamba botuko karaire anje bansambe gento nyina akorete yoka ne rituko Jumapili saa 12 kenanyora mangana ya bera makongwe bitisho bya soire kurwase bikae bakara samana matanga naro na matanga tare ngorora matanga ni garinge sobo omusubati egora matanga ya kubete awende ko baso omusubati usa achikwaniwa ayento na akorete Jumapili ne mogete mwa muramurire ga saa 12 nganda bakakeroka police station ngalike statement na bana aligete statement kuringana na kimo muroyo iga amenyata seito na kyabera go kwangaisa mama abeire go kotokuruse bitisho abeire ga ko bwaterana no muntu ukire seito tutamumanyeti asemya Kenya hospital amenyana na tata nga moriboti erinda rangeriwe akaniwe abera so mato no bwabure atambe sana na asa go cyo bwa mama uyitata motigerete ngare sana ama ene abasikari bagantebya
entogokora insa chiarire inche irane mambe chitariki isano itukereria gitariki inye marawa basa 12 chinse echi bono chiarire inchumambia toko omosikari gotenereki na kiao kere bwa kinyuma tato chitariki isano ngaenda baka keroka police station ngago omosikari gorwa Kiptai kurwa station ya Keroka nero wari tugoneki na kiane tugatimba na basikari baringa basikari sita bakabwato momuro yo rekaseni yane tutiro chikeroka akwane nkwano kiyabwate yogotishia obugima bwo muntu ekere tugetekeroka tukayochia chiane nchiare ngo babere ni ango yare njare ngo korokwoyo momuro monene nyombe nke nere konyochirororo ama ene ambare bao batikuruma baswega rime tukagatakarende familia itu mwakama tukende gocheru mu asikira imwaria tunyare kweresana amangana maare make turane gochinga yaito tukanda baka serumu ya crime muskario yo tukaikaranza no muskario onde amaene tokerese shite na cia chagete bitishe ina kibya tokeire akakaniwa ekera tokweresa tukanyora stiri abwate amangana mao nkentambo bwaterete agachaka amangana yabakungu barenga yaito batatu amaene batayo agachaka amangana mao tota yama tata batangu batatu iyo tarenge isho amaene baskari entunda batebe bakamokania amangana yo kwana takorengeti entokora korega siao ekorengete bakamokania ngogosore amangana enkaya otatukobetereria omomuroyo omomondo tari omwabo kiara niga tukombetereria uno omuroyo abo yominto na ende tari nchetibu maeti mbanya kontere yominto na kia yominto wikeraga abo muskari bakamboria na kiota geta muskari Kiptai akamboria kiota gete file tokogora kwa nago dire file bamwire kotini bagande ibona kyoroje mangana na kyurunga matya mangana njita tia mangana mange yenta kana neti ka onywe abera so burimo bwabo matega aria bo bato burimo bonene kwanza oburimo bonene bro bare to burimo malo chiroche bonene bwonspi na tata bakabarurano jigoro no muno mokoti wona burimo beto no amenyete no amete bo muro ndare tire kurumo se kurumo mbasa usibare korega skomo no bamenyete no kiri ntoro no bakubuthe kerarororo keratayo no ariyo kabono anatwaje matarau wona wikiraga abo enchenga sokarene ngateba tigaonywe taringi gusubwa tigaonywe agende karende abere soboga aria amangana nyange isho ya ishukera ya bakungu omurimo woro chiango cyane nchirororo aho muramu wa tata cyandi cyane nchirororo omuramu wa tata bwanete kubate amangana aya banyachoke enka yaito emenye no morembe intuto karua aho tugasoka rito ekyo jiska kega tukanyarage kuni karo kyarwete seito abana banyata karo ka police station magaria aho bari chikasire abana bari chikasire cia tata bakine abane barabayiri babo kurunyango baria amane bakire babwa tobororo bakumana aseki nabwa tomo muroyo oyo korgucheremia nyapara oine kasini yane aseki namubwata ngaraba bwa tobororo indo ntokara tukasoka bagasoka bagwera na chiandi chiane starige teiga engarara yani edi baransi abari tukarwa se police station obwango obu nari basoga tege kundi ky'abantu ange 30 abandi maita samarieta kyakora abandi bamita karoka ari baruteka barugene mbangina nabasacha barutese itoga kenyori yito bagasoka no mumuroyo obwango obu cyangwa cyisa sana ibereiga nari batirimbo geta maana bakaenda gukora busari seito wana nkentara cyaka kuruseito twarengere cyanti cyane anko yana gatebu cyanti cyane totirimboke monyora amaje munyubono ko gara mwarosire inchenga tikala keroka nikase ni cyane cyane ngororo eyo mwana mosi na ngororo sabania nangi sikase ni cyane tokabakeroka ga tubute tenentwe abandi bagatanga cyandi gatanga na yango yane amane ekere togo torekeroka nywa tora segetiga twa ko toko soriga nkanyora abana bane bakungakire simba nyaga nene na my wife enamba chigwa kuchigo tuomana ngabwate nambe ntangani nkanyone ya my wife akorera agukura gagitokonye aba twaitirwe ande ngategara nyara ande nganyore yende ma doda ko ngakira daddy tunawawa watu wanatuchoma wameanza kuchoma duka yetu ya biashara wamechoma M-Pesa wamechoma kiosiki ama ene nka asina arenge nga kirosia parents eramwense mo baka police station ama ene gari kamba gontuoma egeko era mangana arwete kanigari nga maroro mono yani akange chimono wono kuruga abwo
nganoka police station kera na bakondebia ngo sambo bare ngarora yani rituko litambe sana ama ene mlango kwana wa Kenya wenzangu keroka police station bakanga konkonya ngonjo kana ngora deputy OCS agondebie gari ne yagenda busongo mane ngaba keroka abuo orimo mwatani 2 hours bagondebi nganye gari erubosongo na yako wa mapusi kurubosongo emagana ko amane nabana batebe timbate chibese eko ere family yane nkorere mono omorero bekiro omorero chinyumba chia bekiro omorero bakanga bigonkonya ngataka bono ndigie gari ngao bangenje security yo bagonga yoka bande bankonyera ibintu byane amane timanyetio sema ipango niga yabange tunakeroka police station egakogera ko bakwana mbabeti nanje aja gonkonya egakora na betorora police station ngakera no mugambia make enamba ya iteri gosoa ngagero no mochibu na bateri gosoa amane nganga ikakeroka gabuo for more than 2 hours ekereka aiga bagocha kuimo kukeroka amane minto mwane inje mwanende nje no muntu mbate family niko ko batebia bacha sambire tukayane empesa ya sentegamento kurwa ebinto byane byonsi byange situkebia yire menyate moje binto biko tukanyomba bire minga mono kuchaga TV laptop kiango ebinte ebinge ntanya kukuba na sebono iganda abana ngandi batoboro bonge akibinto byane bakasamba byonsi bikaya inyombe gakaranza bakaswa mugondo bakaskenye mesiyane ebisumu nabwate bichuchu byarenge almost 100 ebisumu bibere mane bakabitongia bikai bikaera pi kana achiete kanyara biye bikaera bakaswa none gesumu kiane ke sumu ngerororo kende bakirangene cho bakabeko mororo amane bakaswa mwatata naende permanent nene sana enene tata atige tororo agachete engakiyonsi pyari ngo bwarimu inyombe ye permanent amane bakanyatongia omorero nege ntu bagatonga nyasaore igoro nye polisi mbago tokonya onye mwanya bantu mboye gatokonye nyasaire bakatwakane egakogera nyombe mwatata satindekire boko musabaro isuko tata tabwa tatia na monto nigatindekire inse batia bantu bagasonga nyomba yane bagatonga nyomba yaye kera bakora nyomba cyane nere kaikire yentu kenge nyomba kere gento gekaya gento ngeyo ya tori tukunonega ke none bintu byane nabwa torora ebinge none agachete nje nyomba bintu nabwata munache na kwa gache permanent amane bintu binde bakaira bakangure bintu byonse pi inde bakaira binde bagakora destruction bakanda gati ngombe yale ngorora chamcha ngo ibere cyane amane eyemo bakayanda nyigwete bakayanda sinjo bakayida ochemate bakanyenya bakabaganya nyama bari bakondo bakabaganya nyama ekere na chete basina ko bere basikari ga kinande iga yendo yatigara buose itone ngombe cyane yoka na abana ngo bari school mambia no nabika ko bateye bare form 3 no ndari grade 9 ekere ngo wa tam 1 gutumika nje bese almost 150 ko basete bari no school ko batega kintu gageti yoka mane kwa mongo nyere ngombe yoka eko gara bintu byari bya asarekire amane kere bara bata utirei tukatimba kange saa 4 cyabutuko kurusa 11 twegete station twenanire go cheste kuruaga ari ase scene amane ke twera ase enkana ende kari ya kabere bana saa 4 cyabutuko ngasamba amanyi nge ngombe asagitia ya merigeti nkanyebugata no bororo ngaraba diga bankenya rioka nari nyerete ngana ngashbaso mugambia eko ara kurubo mugambia gocenga igakire minta 300 tariera atambo mugambia moke okorwa David gari kugamba ikaisa application ngana nganyesbororo ngamwakere simi ngamatebia umunyabisana arokoro kwa omoyo ngocha kunyoya amane naba mo minyabasaro antomere tebesa nero yakonyere family yane gwikera none ndagera egorone yanga mbabwate abana ngaenda bake school bagasoma ngaenda ngaberia abarimu gwakirambia mona abarimu abakadino otunga deputy principal akanganjera ntarueti no ene siringi wikira bana nganje tindanyora asemenyete yongwanya komenya ngwanya kokonyora ase ngwireru na renti ndanyora mbano ncha entonkoria timbuga tikende ndaro kene gento kiane wikira ba momento nero nigachandegete bone gento abana bo kanarete school ngasabali baga kwego gotabia basamaria baya bari babwata manyga mwanya bantu igombwa tobo kongu no ekindike no ekindo mwalimuga obokongu bwanchandire baro timbuga tikende gaki ndatebia abantu nimbwate gento abana bane bachandegete none school na school tari pocket man na bate libaga na sabete rioka baende bakora endoki
basoime kabesa nabwata ake naonetie ng'ombe naku nabagoreretie uniform egekora ngagorera uniform na ebikoroto nakayanga akamakamo bakera nachio esukuru amaene gwikera bono iga nonye mbari ntaete bono okogani kwane ntaete bangonya gaki enyika yaito mama nyore aki na inche nyore aki efami yane nyore aki egekogera okunereru kwabwateraniwe gwikera bono ekere ebinto ebigokorwa efami yane no barenge abantu bakora to ebinto ebyonsi pi mpamanyire tari batamanyiri mpamanyire naro cyo orinyagete ekara family yane abantu abanene nabate abana bane bare form 3 abamura manene babere inyoko cyane ibira yamukolire college ekere bagocha mwabeko batochad nabandi akikasi cyane njare ngoro n'abantu bamanyire tari batamanyiri no mbarangere go nonye iti baborie ngokwaroche ogusamba mino they know them by name tari batamanyire kaneti they know them by name abandi abanga kabisa bari nkonerie ebintu byane kurweduka bakungu mbasacha basaba ibintu byane byonse pi basaba ibintu bya tata byonse pi ebintu bya mama byonse pi wikira bono ndaite serikali ya soime nkonya egekogera gwikira bono na ariki statement keroka police station bakandika police station egende bagondebia that they are doing investigation. I don't understand which kind of investigation abantu ka tobo saliobo niko beka bakoragera wairi inchemne family yane tunangaika abana banangaika mamangu anangaika nande ntwe tari muntu twagoseire tari muntu twanya gogosera biamono asogontegerera magiga yogotegerera abancho abaigo babire igore gosambwa gwechinyumba cyabo na ugosari gwakwe enibo yabo nigo bono twere getambukero gyokorya ensemo eyiga yende na barabo batwerere anene mono nigikererete gosingikenderete gwika chinyumba chiga gosambwa na iga no twikera oyo mobo wetera ase enjara yesimi na iga naro anyara kwa kago tutebya Nchengoro kwa Dr. Dennis ngokora na Kisi Hot TV na koligira senge njesto nene kona irwe na ranga bya tutranye publish byanko nararie inyorete full information yeah most what nara o kiremu ngaba basambira chinyomba kurwa buri goma usaje korko Claire. Yeah. Claire kimto otenyo. And so na tigare say dia story. Ona motevi kandi na maya kurwase seme yende before we publish the story. Tumezinga bono nikuri asobe tengi mako jina ngite mwati story ntegere chinsa mochons ulibono kako kungaina mumuro mwabonero lete tabasigari bagatubwata kai abana inchi bakaigoboro bakasamba sobo nigo bono toro chin tutwa chite kero kachwa bwatetu mumuro mwabone mande igalete tabasigari tukabwata tukaenda keroka abana inchi bakarora mna toko be kuchigari so kero twakora keroka toko irana tukanyora chinyumba cha bekiru umure rwono gukiraga butingo manyanki okay bono muntu bwate inshu mumuro mwabo nero yo gukwana igo bono chetima yati what is going on. Okay, njibona kana tera ne nume tindune tindu chaji no ki batera chinsa mochons kyagara na tete na gani o sengite maka sei no gabu I get the facts correct ground kwarorire instead you go give the for mete go tegere sei dia yamo original go depend one side sei dia na voce correct issue one me tegere chinsa mochonsi ote that you from your side bono nchitingo nyara go koeresa because we were not there ntutu wabate tukaenda keroka bono ntuna batwa nyorete go chisambire and they were really nothing to get my wife still morning bono nande binte bigo chabo chabakangari n'umurebere
agatinde kusoba ari Nyamira. So I'm morning bone gento kora bananchi mbarororo. Nabo wakira bone chiwe simye kabantu amo bache bakohereza story what was going on. Sawa, kuni mochifu tumeje saa changa dati tamo nara kote kone. It's okay. Tana rebo chifu na ungo wakirane. Thank you. Aye.